Mejuah-juah man banta kerina Saitun, i bas wari enda mari ka sibenaken PA Saitunta. Tuhan si masu-masu i bas PA-ta enda, Tuhan si beracara i bas PA-ta enda, mari sibenaken PA-ta. Lebe, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 205 ayat si pemena saja. Mari ras kita ertoto. Bapa si tandai kami i bas gelar Yesus Kristus, melala bujur ikataken kami man bandu Tuhan. I bas wari enda kami mengadaken PA Saitun kami, Bapa. Kam si hadir i tengah-tengah kami, maka firmanNdu i bas wari enda si begi kami i bas PA Saitun enda, Bapa, banci iangkai kami ras banci ilakoken kami bas kegeluhen kami, banci nambahi gegeh man kami, Tuhan. Bage pe man anakNdu si nehken kataNdu, Tuhan. Kamlah si ersebelas melalui anakNdu, Bapa, gelah kata si ndarat i bas babah biber anakNdu nari, emkaken kata si rehna i bas Kam nari. Hadir Kam, Tuhan, i tengah-tengah kami masing-masing, gelahna kataNdu banci tuhu-tuhu ipakai kami i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami, benaken kami PA kami. Amin. Mari sibuka Alkitabta i bas Roma 1 ayat 16 seh 17, bagenda kata Tuhan. Roma 1 ayat 16 seh 17, kuasa Berita Si Meriah. La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sebab Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Yesus Kristus. Perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo Jahudi. Sebab arah Berita Si Meriah, tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kinitekenna, geluh me ia." Temata i bas wari enda emkapken kuasa Berita Si Meriah i bas kegeluhen kalak Kristen. Tujunna gelah Saitun tetap cirawis i bas kuasa Berita Si Meriah. Bagi si enggo sioge i bas Alkitabta ndai, Roma 1 ayat 16. Nina ndai Rasul Paulus, "La aku mela kerna Berita Si Meriah." Adi lit kalak si ngatakenca, "La aku mela kerna Berita Si Meriah," berarti lit ka nge si mela kerna Berita Si Meriah e. Engkai maka ia mela kerna Berita Si Meriah? Adi waktu jaman Tuhan Yesus, melala kalak mela kerna Berita Si Meriah. engkai. Kerna la bage iarapkenna kerehen raja Israel e. Anggapna kerehen Yesus ku doni enda mate e enggo talu. Jadi, mela ia, bage pe waktu jaman Rasul Paulus, melala si mela kerna Berita Si Meriah e. Sebab adi ngakukenna kerna Berita Si Meriah e, la ia mela kerna Berita Si Meriah e. Tentu melala tantangenna. Melala melala perbebenna, sebab banci kang ia kari penjaraken. Berita Si Meriah ningen e, me enggo sieteh kerina. Berita Si Meriah, berita kerna kelahiren Yesus ku doni enda. Berita kerna Yesus mate naluk nebus dosanta. Ras bangkit menang i bas kematen nari nangkih ku Surga nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Luar biasa Berita Si Meriah e, tapi melala kalak mela. Adi gundari pe lit denga kalak mela kerna Berita Si Meriah e, engkai? La ia tek kerna Yesus e enggo reh ku doni enda nelamatken kita nebus dosanta. Nina Yesus pernah sibegi, uga nina Yesus man ajar-ajarNa, "Adi lit jelma mela ngakuken Yesus ras pengajarenNa, Anak Manusia isuruh Dibata e pe pagi mela ngakuken Ia asum Anak Manusia e reh alu kemulian si mbelin, bage pe kemulian Bapa ras kemulian malaikat-malaikat si badia." Tek kami, kerina kita Saitun, enggo bulat kinitekenta, la tergoyahken kerna Berita Si Meriah e. Tek kita penampat si tuhu-tuhuna, emkaken i bas Yesus Kristus nari. Berita Si Meriah kerna kelahiren Tuhan Yesus enda, si nebusi dosata, berita si luar biasa. Tek kami, kita kerina Saitun, khususna Saitun Klender enda, lanai tergoyahken kerna kinitekenta kerna Berita Si Meriah enda. E maka i bas ayat 16 e nina ndai ka, Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Jesus Kristus, perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Tentu, perlebe man kalak Jahudi, kai? Erkiteken Yesus pe lahir sebagai kalak Jahudi. Maka man kalak Jahudi lebe, bunge, enggo ka seh man banta kerina ku belang-belang doni enda. Berita Si Meriah e ngkapken kuasa Dibata untuk nelamatken kerina jelma si tek man Yesus Kristus. Bagi katata ndai, Yesus Kristus nebus dosata gelahna kerina kita banci iselamatkenNa. I bas ayat 17 nina, "Sebab arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen i bas kiniteken." Em perban kelengna kal ate Dibata nandangi kita manusia si dem alu dosa, si enggo kita erkubang-kubang i bas dosa si melket. Tapi kerna Berita Si Meriah enda, kita enggo itebus i bas dosata nari, ras pe enggo ipesikapken Dibata inganta i Surga man kalak si tek. E maka ibenaken alu kiniteken ras pendungi alu kiniteken nina i jenda jelas kal kataken Rasul Paulus. Tentu saja hanya man kalak si tek banci nge nterem kalak mbegi Berita Si Meriah enda. Tapi nterem si la tek. Melala macam-macam alasen engkai maka ia la tek bagi enggo situriken si pemena ndai. Tapi tek kami, kita kerina Saitun, kinitekenta kerna Berita Si Meriah e, kinitekenta kerna Yesus enggo la tubuh ku doni enda, enggo mate, nebus dosanta, bangkit, menang bas kematen nari, nangkih ku Surga, nyelamatken dosanta. Tek kita. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si enggo iperembakken Dibata kempak dirina, erkiteken kinitekenna nggeluh me ia nina. Berarti kita gundari kalak si enggo tek man Yesus. Enggo rembak kita ras Yesus, labo ban gegehta, labo ban pintarta, labo ban beluhta, tapi enda kerina kerna kekelengen Yesus kempak kita. Enda pe, adi kita tek, e maka erkiteken kiniteken nggeluh me kita. Ras tek kal kami, kita kerina enggo nggejapken uga kuasa Berita Si Meriah e i bas kegeluhenta. Berita Si Meriah e erkuasa ngubah kehidupenta. Adi bas ogenta ndai lit je bana ndai contohna. Uga Saul, sope ia nandai Yesus Kristus. Gelarna Saul, ia lawes ku Damaskus. I Damaskus atena nangkapi kerina kalak si tek man Yesus Kristus. Kalak si tek kerna Berita Si Meriah e itangkapina atena gelahna ibabana ka ku Jerusalem, seh i Jerusalem maka ipenjaraken. Tapi erkiteken Yesus ngerembakken dirina man Saul, Saul itangkapna, bahkan ijadikenna Saul enda menjadi pemberita si meriah. Maka Saul berubah gelarna jadi Paulus. Paulus pemberita si meriah. Awalna Saul kalak si kejam man kalak si tek man Yesus Kristus. Tapi justru ia menjadi lembut, menjadi pemberita si meriah. Erkiteken Berita Si Meriah e erkuasa bas dirina. Apakah la lit tantangen Saul? Seh lalana tantangen Saul. Ia ipenjara, e pe la ia menyerah. La pernah lit ia menyerah kerna nuriken Berita Si Meriah e ban meriahna ukurna ban tek kel ia. Yesus e si enggo maba keselamaten man bana. Melala tantangenna, tapi la pernah ia menyerah erkiteken tantangen si hadapina. Bas contoh ogenta enda pe lit turikenna uga perkembangan Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda. Enda pe tentu karena Berita Si Meriah e, Yesus e erkuasa bas kita mbarken Berita Si Meriah enda, maka kerina jelma belang-belang doni enda enggo begina kerna Berita Si Meriah e, tapi lenga kerina si tek. E maka, puji Tuhan ninta kita si enggo tek kerna Berita Si Meriah enda. Luar biasa kuasa Berita Si Meriah si banci mengubah kehidupenta. Uga ndai Saul si berubah gelarna menjadi Rasul Paulus si pembaba Berita Si Meriah, kita pe bage kang. I bas kita enggo nandai Berita Si Meriah e, pasti melala lit perubahan i bas dirita. Adi nande PA kita ngumpul, kuakap melala kita nuriken penggejapenta, uga nge sirasaken kuasa Berita Si Meriah i bas kegeluhenta. Sope denga kita nande Yesus Kristus. Enggo marenda atau enggo kuteh Berita Si Meriah e, tapi lenga kuresapi kal. Lenga lit perubahan bas kegeluhenku, bage mungkin ninta. Enca kuresapi tuhu-tuhu Berita Si Meriah e, luar biasa kugejapken Yesus e mengubah kegeluhenku, banci bage ninta sada persada. Sebab bagi Rasul Paulus, sifatna si keras, si sangat benci man kalak si tek man Yesus Kristus, banci menjadi lembut. Mungkin kita pe bage. Banci saja kita selama enda si nukah merawa, si pernembeh, pergelut. Kita kin ateta rusur ihormati, adi lit kalak la ngehormati kita, mis kita merawa. Tapi enca rusur sibegi Berita Si Meriah e, enca siresapi uga situhuna Berita Si Meriah e, uga situhuna kerehen Yesus e guna nelamatken kita, kekelengen Yesus e man banta, uga situhuna pengajaren Yesus e man banta, si nuruh kita gelah kita tetap sikeleng-kelengen, sihamat-hamaten, enca sibegiken Berita Si Meriah enda. Banci mis merubah sikapta, si ndai kin kita pernembeh, banci mis lanai pernembeh. Si ndai kin kita ateta kita saja hormati, tapi enggo banci ka kita saling menghormati. Si ndai kin kita merawa ateta si lalap, tapi enca siresapi kal isi Berita Si Meriah e, lanai kita permerawa. Enggo sadar kita, la, Dibata enggo ngajari kita lemah lembut. Dibata, Yesus Kristus enggo ngajari kita saling menghormati. Pasti e si ikutken. Adi enggo rusur sibegi Berita Si Meriah e, erkuasa Berita Si Meriah e bas kegeluhenta, si banci mengubah sikapta. Jadi i bas wari enda nina ndai tujun PA-ta wari enda, gelah Saitun tetap cirawis i bas kuasa Berita Si Meriah e. Uga ninta, me tetap denga nge kita cirawis i bas Berita Si Meriah e, berpegangen man Berita Si Meriah e, me tetap denga nge kita erpengendes man Berita Si Meriah e, me tetap denga nge kita mengharapken Berita Si Meriah e, Yesus e si mimpin kegeluhenta. Gia sekali terjadi kai pe i bas kegeluhenta, me labo kita surut. Me tetap denga nge kita berserah man Berita Si Meriah e. Sebab bage enggo kelengna atena nandangi kita, ate Yesus nandangi kita. Kami yakin, kam kerina orang tua kami, Saitun. Kita kerina, Saitun, pasti la pernah mundur selangkah pe i bas Berita Si Meriah enda nari. Kami yakin kita tetap akan berpegang man Berita Si Meriah enda, man Yesus Kristus enda. Bagi gundari paksa lit COVID-19 si membatasi gerakta, kerina kita enggo terbatas gerakta, apalagi ka kam orang tua kami si Saitun, si enggo 60 tahun ke atas, langa di Saitun, aku pe enggo Saitun, Saitun istimewa. Si enggo umur 60 tahun ku datas, sangat terbatas gerakta. Apakah e erbanca kita putus asa? Tentu lang. Masalah enda labo kita hanya kita ngadapisa, lang, belang-belang doni. Reh penakit COVID-19 enda. Terbatas gerak kerina jelma belang-belang doni karena COVID-19 enda. Adi Saitun si enggo umur 60 tahun ku datas, hanya isuruh di rumah, ku darat adi perlu saja. Terbatas kal gerakku, ih, gua kal ngaku bage, melabo bage ukurta. Tetap kita berserah man Tuhan. Ertoto kita, gelahna pemerintahta enda datna pagi tambar untuk penyakit enda, maka enggo ka kita bebas bergerak. Me tentu bage pengarapenta, labo kita putus asa. Ntah pe lit ka i bas kita kekoten dagingta. Mungkin saja mesiu awakta sitambari malem. Reh ka me mesui ka naheta. Lenga ka pe malem naheta ndai, enggo ka mesui ka awakta. Apakah perban e maka kita lanai tek Berita Si Meriah e? Apakah kita jungut-jungut denga? Ntah jungut-jungut kita, kai kin debe penakitku e enggo sitindih-tindihen? I ja nge Tuhan ndai? Apakah bage denga lit pertanyaan bas ukurta? Adi kuakap, kita Saitun kalender enda lanai bo lit si bage rupana. Kita tetap berserah man Dibata, man Berita Si Meriah enda. Kita tetap cirawis man Berita Si Meriah enda, sebab enggo sieteh ras-ras uga kelengna ate Dibata nandangi kita maka reh Ia ku doni enda gelah ngapusken dosanta si melket, gelah banci kita selamat. E maka i bas pengujian si bagenda rupana adina kekoten dagingta, ula kita surut sitik pe i bas kinitekenta nari. I bas Berita Si Meriah e ula surut sitik pe, selangkah pe, ula pernah kita surut. Justru i je maka kita erbuena ertoto, erbuena kita toto mindo pemampat man Tuhan, gelahna Tuhan si masu-masu kita. Gelahna Tuhan memberi kesembuhan i bas kekoten dagingta, gelah Tuhan memberi kekuaten man banta Saitun. Bage pe mungkin paksa COVID-19 enda melala sidah anak-anakta, kemputa, ntah merosot perekonomianna. Mari kita orang tuana, ninina, bulangna, kita kerina Saitun. Mari situriken uga erkuasana Berita Si Meriah man kegeluhenta, gelah anak ras kemputa pe gejapkenna uga kuasa Berita Si Meriah e gelah tetap ia megegeh i bas lit perbeben bas kegeluhenna, mungkin bas perekonomianna nin kami ndai. Mari kita menjadi pendoa syafaat man anak ras kemputa, gelah anak ras kemputa e pe tetap megegeh, tetap berpegang, tetap cirawis man Berita Si Meriah enda. Em gunana kita Saitun tetap berguna tengah-tengah keluarga man sekelewatta. Nuriken Berita Si Meriah, bage pe menjadi pendoa syafaat. Masih inget nge cerita uga perumpama, uga nina Yesus kerna kerehenna labo lit si meteh. Turikenna bagi perumpamaan 10 singuda-nguda. Lima singuda-nguda si lenge ras lima singuda-nguda pentar, em i terbuat i bas Matius 25. Adi i je siidah, sepuluhna singuda-nguda enda lampas nge berkat nimai-nimai si empo gelah masuk ia ku pesta. Tapi lima singuda-nguda si lenge ndai la lit persikapenna kerna minakna, makana la cukup minak untuk pelitana, untuk lampuna. Tapi adi lima singuda-nguda si bijak ndai, ia waktu nimai si empo ndai babana cadangen minakna, minak lampuna, maka pelitana ndai bernyala terus. Bage pe kita Saitun. Lampas nai sitandai Dibata Yesus Kristus enda, Berita Si Meriah enda. Mari pelitata tetap bernyala. Lit lalap minak untuk menyalaken pelitata enda. pelitata enda, uga carana pelita kinitekenta e gelah menyala terus. Mari kita erpengendes terus man Yesus. Mari kita mbuai ertoto, ula surut sitik pe, gelahna kita banci jumpa ras Yesus. Ku ingan si enggo sikapkenNa pas bagi lima diberu si pintar enda ndai. Ia banci jumpa ras si empo ras masuk ku tempat pesta, erkiteken pelitana ndai, lampuna ndai menyala denga. Kita pe bage, pelita kinitekenta, pelita kiniteken, ula sempat surut sitik pe, tetaplah kita berserah hanya man Yesus saja. Yesuslah si ngarak-ngarak kegeluhenta. E maka man kita Saitun, bertekadlah kita segedang-gedang geluhta, kita tek man Yesus Kristus. Berita Si Meriah enda erkuasa bas geluhta, ras kita tetap cirawis man Berita Si Meriah enda. Kai pe terjadi bas kegeluhenta, kegeluhenta hanya kita berserah man Yesus saja, gelah Yesus si masu-masu setiap langkah-langkah kegeluhenta, ras si pentingna kal, katawari pe pagi adi Dibata ngelegi kita, kita atan ku ingan si enggo isikapkenNa, maka banci kita nggeluh mulihi ras Yesus Juru Selamatta. Bujur. Gundari mari kita ertoto. Bapa si tandai kami bas gelar Yesus Kristus, firman-Ndu enggo ibegiken kami, Tuhan. Kuasa Berita Si Meriah. Berita Si Meriah luar biasa erkuasa i bas kegeluhen kami, si ngubah karakter kegeluhen kami, si erbancam kami menjadi pemenang, karena Tuhan enggo menyelamatken kami. Ras pasu-pasuNdu kal kami kerina, Tuhan, gelah kami kerina Saitun enda tetap berserah man baNdu saja, tetap cirawis man Berita Si Meriah enda saja, Bapa. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami ertoto. Amin. Gundari mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, bait permena ras si peteluken. Bait si peteluken ras si pedalan sada kali kulete. Mari kita ertoto. Bapa si tandai kami bas gelar Yesus Kristus, melala bujur ikataken kami man bandu Tuhan. Enggo ka ndai pepulung kami, persembahen kami Bapa, Kam si masu-masusa persembahen kami enda, gelah banci ipake kami, ipergunaken kami guna kami Saitun bage pe runggun kami, runggun Klender Tuhan. Kam si masu-masusa, Kam si ngajarisa, si mengelola persembahen enda Tuhan, gelah banci ipake sentudu bagi peratenNdu saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kami kerina Saitun Tuhan. Kam tetap si masu-masu kami Bapa, i bas umur kami si enggo lanjut usia Tuhan. Tapi kami tek Tuhan, karena Kam masu-masu kami, kami tetap lit bas megegeh Tuhan, lit i bas teruh kuasaNdu Tuhan, maka kami ngasup ndalani kegeluhen kami Bapa. Kam tetap si masu-masu kami Tuhan. Tuhan, bage pe kami ertoto kerna teman kami si paksa wari enda i bas sakit Tuhan. Nora Nande Arthur Tuhan, teman kami Saitun Bapa. Kam si masu-masu ia Tuhan, i bas ia gundari rumah sakit Bapa. Kam si masu-masu, Kam si memberkati ia Tuhan, Kam si memberi yang terbaik man Nora enda Tuhan. Gelahna Tuhan, sura-sura kami Bapa, dat kesembuhan man ia. Tapi enda kerina Tuhan iserahkan kami ku dua belah tanganNdu Bapa. Kami tek Tuhan, si mehuli iakapNdu nge iberekenNdu man Nora kami. Bage pe Tuhan, kami erpengarapen Tuhan, Kam si memberi kekuatan man kerina keluarga Nora kami. Khususna Bapa pertua kami, pertua Bapa Arthur Tarigan. Ia pe lit denga kang kekoten dagingna Bapa i bas masa pemulihan Tuhan. Bagenda ka keadaan Nora kami Tuhan i rumah sakit. Tapi kami tetap percaya Tuhan, Kam si memberi kekuatan man pertua kami. Kam tetap si memberi kekuatan man kerina keluarga, anak-anak ras permen kerina Bapa. Kam si masu-masusa. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna pendeta kami, pendeta emeritus kami, teman kami sesama Saitun. Ia pe lit bas kekoten dagingna Tuhan, Kam si masu-masu ia Bapa. Kam tetap si memberi keriahen ukur man bana i bas umur si enggo lanjut usia enda Tuhan. Terkhusus Bapa, tanggal 19 ndai ia enggo genap ka berumur 74 tahun. Kam tetap si memberi keriahen ukur man keluarga Bapa. Gia Tuhan, piga-piga waktu si enggo lewat, anak tengah jabu pendeta kami enda enggo ilebuhndu Bapa. Kam beri kekuatan man pendeta kami enda gelah ia tetap megegeh. Bujur Tuhan, bujur keikatan kami man bandu. Bage pe Tuhan, acara PA Saitun kami si akan ilakuken kami ka 2 minggu yang akan datang Bapa. Enda pe Bapa, Kam si masu-masu kami kerina gelah kami tetap kerina ambil bagin ngikuti PA Saitun enda. Gia kami ngikuti PA melalui live streaming YouTube GBKP Klender i rumah masing-masing Tuhan. Tapi enda tetap banci menguatken iman kami Tuhan, em sura-sura kami Bapa. La banci kami reh ku gereja Tuhan, tapi meli rumah pe Bapa, igejapken kami kehadirenNdu ku rumah kami masing-masing Tuhan. Masu-masu kami kerina Saitun Bapa, pasu-pasuNdu kal kami kerina Saitun melalui PA Saitun si ilakuken i runggun kami enda nari Tuhan. Bujur Tuhan, bujur kal ikataken kami. I bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami, kami ertoto. Amin. Gundari sope denga si akhiri kebantinta, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 80, ayat 1 ras si peempatken. si sibelasken toto si enggo ajarken Yesus man banta kerina. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari enda, alemilah salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Kam, karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. PA-ta enggo dung, bujur man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Amin.